Eestlastele üritatakse pidevalt sisendada, et me oleme väike ja saamatu rahvas, kes peab sörkima vaid suurriikide sabas. Selline suhtumine on meid juhtinud olukorda, kus oleme andnud ära otsustusõiguse oma riigi ja rahva tuleviku üle. Kindlasti ei oferdanud vabadussõjas võidelnud mehed oma elu sellise riigi ja tuleviku eest. Õnneks on aga ka täna Eestis väga palju inimesi, kes mõistavad väga hästi, et kui anname juhtimise oma riigi ja rahva saatus üle kellegi teise kätte, siis on eestlaste püsima jäämine suure küsimärgi all. On viimane aeg meelde tuletada, kes on selle maa tõelised peremehed. Kui kaua sa selle elektriteemaga üldse oled tegelenud ja kokku puutunud? Et... Elektriteemaga olen kokku puutunud lapsest saadik, sest isa oli elektrik, automaatik ja raadioamatöör. Et kasvasin üles morse saatel, sest kogu aeg see pibin käis. Ja raadioamatöörid siis suhtlesid. Isa sai kõige kaugem oli Jaapanis. Et siin ma võin näidata, siis nad raadioamatöörid saatsid üksteisele neid kirju. Nad suhtlesid raadioga, ise ehitatud raadiotega. Ja siis saatsid üksteisele kirju. Sellised postkaarte. See oli mul isa enda oma. Aga postkaarte raadio teel siis selles mõttes, et see oli nagu mingi faksi moodi asi siis nagu? Ei, kirjaga. Ikka kirja teel? Kirja teel. Nad suhtlesid ja siis kirja teel saadeti, et me oleme suhelnud. Selles mõttes, jah. Et noh, see kinnitus neil oligi nagu see siuke mäng, et kui kaugele ja siin nad kirjutavad ka siis, mis megahertsidel ja et kuidas nad nagu üksteist kätte said. Mm-hmm. Et selle tegevuse eesmärk oligi lihtsalt see, et kui kaugele oma see kokku pandud masinaga, ja, siis maailmulgas kedagi kätte saab? Omal ajal siis, kui mehed olid veel targad, siis ehitati ise aparate ja parandati telekaid ja kõike. Ja siis raadioamatöörid ehitasid ise aparaadid ja ehitasid ka antenne erinevaid, millega siis sai suhelda üle maailma. Aga need jubinad põhimõtteliselt siis saidki vanadest telekatest ja raadiotest ja sellistest aparaatidest? Jaa, nad põhimõtteliselt igal poolt korjati kokku ja... Sest ega oomi poodi kui sellist ei olnud, et lähed ja ostad endale mingisugused vidinaid ja paned kokku, et siis ei ole äkki sebida. Siin kahjuks need aparaadid, mis nüüd on isa ehitanud, need sai ära antud. Et tore oleks need muidugi praegu näidata. Ja ma ei mäleta peast ka, et see siin külja peal, see on võimendi. No siit on nüüd paremini näha. Siin on see nupp, kus keerad, saad megahertse ja, ja see on võimendi. Lampidega oli siis suured, lampid olid sees. Ja siis, kui sa hakkasid rääkima, sa jalaga vajutasid pedaali ja siis läks see võimendi tööle. Ja siis, no ma ei tea praegu, mitu tuhat võtti seal või. Ja siis see antennist saadab siis need lained välja. Ja kus see teadmine, aga nad nagu päris kui iseenest välja ei mõelnud, see pidi olema ikkagi mingi kirjandus, kus nad seda lugesid või kellegi käest saadud see info? Jaa, need skeemid, kui ma õieti mäletan, oli automaailm, oli äkki vanasti üks ajakiri. Ja siis nad hankisid igasugus skeeme, kuidas need asju kokku panna. Selle aegne YouTube siis? Võimalik, jah. Ja ma usun, et tänapäeval ka ilmselt oleks olemas mingisugused õpetsed, et kuidas üks asja teha. Kui me koristasime, mul oli kolm maast siukest virna neid ajakirjudes. Aga noh, mis ma nende kõik ka teen? Nojah, tänapäeval pole neid jubineidki võibolla saada, kus sa neid lampe enam võtad ja millest need ehitati, et tänapäeval on juba teised tehnoloogiad. Just. Aga ei tea, kas tänapäeval teevad ka inimesed ikkagi üksest asja veel? Nii öelda mingit... Raadioamatöörid on olemas, aga nüüd nad on kaasajastunu maad. Kasutavad ka arvutit ja puha. Okei, aga sa Eestit mõnda ei tea? Praegu ei tea. Ja see siin üleval on siis UR2. Igal ühel oli oma kutsung. Et siis kui sa seda pedaali vajutasid ja võimendi saatis läbi antenni siis signaali, siis sa ütlesid oma kutsungi. Ja siis keegi vastas kuskilt, noh, nagu sa ütlesid Jaapanist, et käes nii-öelda. Noh, näiteks siin, ma ei mäleta neid teisi, AB oli Aarne Berta, et neil oli oma keel ka. Siin pildi pole hästi näha, aga see on võimendi,
mis on kõik siis ise ehitatud ja seal, kus mina väiksena siis krutin ühte nuppu, mis oli väga põnev kogu aeg, siis see oli nagu see generaator, mis siis said seal sagedusi keerata. Mm-hmm. Et siuke väga põnev. Aga sa ise ka mäletad, väiksena said ka kellegi kuskilt sinna nii-öelda liigi peale? Jah, isa oli üsna kuri, sest seal jala all oli seal siuke nupp, siis sa vajutasid ja siis sa said mikrofonist rääkida teisega. Ja siis ma segasin teiste kõnesid. Aga pidevalt oli ikka mingisugune ühendus olemas, et kui sa sinna selle aparatuuri juurde läksid ja sisse lülitsid, siis said nagu kuulata, mis mujal teised raadioamatööd ja, siis teevad. Et seda sai pealt ka kuulata. Mm-hmm. Et see ei olnud nagu selles mõttes mm-hmm. salastatud. Ja sealt edasi ka muusika. Sai olnud DJ natukene, kitarri mängida, elektroonilist muusikat. Et siukene elekter ja see teema on mul kogu aeg sees, et see on põnev. DJ-del on tavaliselt see, et kõrva kuulmine on ära, et sa kuuled hästi või peab teine inimene kõvemini rääkima? Mida? Põhimõtteliselt on küll, jah, eks kõrva kuulmine läheb kiiresti ära DJ-del. Mm-hmm. Aga see piisavalt kaua ei tegelenud, et midagi ei ole siuke? Ei tegelenud kaua, see on jah, siuke vahepeal. Aga kitarriga, sul on vist mingid lood ka kuskil YouTube ja avarustes? Jah. Aga see avalikust ei ole tähtis. Ja edasi siis üllatus läksin elektrikuks õppima. Ja lõpetasin ära kooli ja siis sain mööda maailma reisitud ja siis sain Norra. Ja peaaegu 15 aastat töötasin Norras naftaplatvormidel. Mm-hmm. Aga kus sa õppisid? Eestis? Kuskil Eestis ikka. Aga see naftaplatvormide töö, mis te... Ja eks sealt tuli edasi, millega ma nüüd siis praegu tegelen, et kuna naftaplatvormidel on keelatud kasutada tavalisi kaableid, sest tavalised kaablid tekitavad enda ümber kiirgust. Naftaplatvormidel on nagu siis see teema, et seadmed ja kaablid kõik hakkavad omavahel segama üksteist, sest see kiirgus läheb nii suureks ja signaalid lähevad valeks ja siis kasutatakse varjastatud kaableid ja EMC-süsteemi kutsutakse seda. Eesti keeles on EMU ehk elektromagneetiline ühilduvus. Ja seal ma omandasin päris palju kogemisi ja teadmisi sellel teemal. Ja siis tulin Eesti ja olen Eestis olnud peaaegu 10 aastat ja siis vaikselt tegelen elektripaigaldiste ja kiirguste vähendamine, maandused, kaitsed selle teemaga, et meie kodud oleks puhtad elektromagnetsaastest. Aga kuidas seal naftaplatvormidel, milles on see töö siis seisnes ja mida sa selle juures seal avastasid siis? Töö seisnes enamjalt suurte kilpiruumide ja kilpide ehitus, kaablite, vedu, igasugused erinevad süsteemid, mis hoiavad siis naftaplatvormi töös. Seal on hästi palju erinevaid süsteeme ja kõik süsteemid on EMC-d. Kilpiruumides töödates ma hakkasin tähele panema, et mul on seal alati halb olla. Et pea läheb paksuks, nina läheb nagu kinni ja üldse no, lihtsalt tunned, et ja just kilbiruumides, sest seal on elektromagnetkiirgus kõige suurem. Aga sellel hetkel ma veel ei olnud päris kindel, mis see on, et vaikselt hakkasin uurima ja siis ma jõudsin selleni, et need kiirgused on meie tervisele üsna ohtlikud. Mm-hmm. Rääksid sa teiste kaastöölistega ka, oli teistel ka samas kui... Ja me ikka arutasime, jah. Mm-hmm. Ja siis ma otsustasin sealt ära tulla, et see on terviskahjustav töö. Et isegi siis, kui seal, noh, tegelikult sa ütled, et seal olid varjastatud kaablid asjad kõik, siis ikkagi need kilbiruumid... Ja, sest sul kilbiuksed on avatud. Ja siis, noh, mõnikord on pingevaba töö ja siis on pingealtööd. Et siis on kohe tunda, sest seal on, noh, väljad ikka väga tugevad. Mhm.
nüüd ikka nendest normidest, mis meil on kehtestatud? Ma ei, seal me ei mõõtnud otseselt. Ja. See põhimõtteliselt on tegelikult siis on tervist kahjustav töö, et natuke on nagu sihuke tuumajaamas töötamine. Mingi kiirgused on päris kõrged. Ja sellest väga ei räägita. Sellest teemast väga ei räägita, aga panen tähele, et viimasel ajal inimeste teadlikkus tõuseb. Et ikka kiire inimesed räägivad, inimesed vähemalt kuulevad seda sõna, siis nad hakkavad uurima. Et ma näen tõusu. Aga muidu on Eestis, nagu see kiirgusteadlikkus on ikka üsna madal. Aga oskad sa kuidagi hästi nagu puust ja punaseks minusugusele rumale inimesele ka ära seletada, et kuidas see elektris nagu toimib ja kuidas see inimest mõjutab üldse? Kõige lihtsam on inimene on ka elektr. Kõik sinu meie sees on elektr. Ja see elektr, mis meil tuleb pistikupesast, kaablist, see on tehislik elektr. See ei ole looduses ei esine sellist vahelduvat voolu. Inimese keha ei ole vahelduv voolu peal? Inimese keha peetakse ikka alaliseks, et alalis vool, et sul tuleb lihtsalt signaal, rakku, noh, siit liiguta näppu. Ja et kui siia nüüd sekkub väga palju sellist elektromagneetilist müra meie kehasse ja rakkudesse, siis meil läheb nagu mõned ütlevad, et kompass läheb sassi. Et võetakse see looduslik ja sinna antakse see tehislik impuls juurde ja siis see oma vahel ja samamoodi nagu sa rääksid seal platformide peal, et mõjutavad üksteist. Et siis... Just, täpselt sama. Sest inimese keha on ka baastasandil, me oleme elektromagnetiline olend. Ja seda annab ju umbes samasuguste mõõtjatega ka ju testida, et meil käib kehas vool iseenesest läbi. No sellega on ka EGG arstide aparaadid ja saab ju igast ajulained ja kõikes mõõta. Aga meil ongi ju tegelikult mingisugused normid riiklikult ja ka rahvusvaheliselt kehtestatud nende samade kiirguste peale siis, et kui palju neid olla võib, et kuidas nendesse suhtud on, et piisavad, madalad, liiga kõrged? Eestis on kasutusel määrus, see ei ole nagu seadus, sotsiaalministeeriumi määrus, INCRIP, mis on siis rahvusvaheline vähiuuringute instituut või ma täpselt ei mäleta praegu. Ja nemad on siis määranud normid ja Eesti on võtnud siis selle lihtsalt kasutusele. Ja need normid on maailmas üht kõrgemad. Et ühesõnaga võib kiiritada nii, et vähe pole. Ja need normid on juba pea 20 aastat vanad. Et aeg oleks ammu see teema üle vaadata juba ministeriumite poolt. Paar aastat tagasi sotsiaalministeerium tellis teete üldtuuringu just nende kiirgusnormide kohta. Ja sealt tuli vastuseks, et peaks vähendama. Seal ka TTÜ teadlased kirjutasid ka lasteaiad, koolid, kuidas wifi't, loomulikult kõike saab ju kaablitega teha, et ei pea olema juhtmevaba. Ja, et tegelikult ongi, et ei ole mitte ainult see elektrikiirgus, vaid neid erinevaid kiirguseid on, see spekter on nii lai ja igaüks siis kuidagi ikkagi nagu inimesi mõjutab, inimese keha mõjutab, eks? Ja, elektromagnet spekter on meil. Et see hakkab siis nii-öelda nullist, kuni seal 300 gigani on siis sagedusvahemik. No, kui sa ütlesid, et need normid on ajale jalgu jäänud, et oskad sa välja tuua mõne mingisuguse hea näite näiteks selle kohta? Et kuidas mingisuguses vallas? Sellepärast, et Eestis määrus, mida siis nii öelda jälgitakse, on ICNIRB-ist võetud. See on aastast 1998. Ja teadusuuringuid tehakse pidevalt. Teadusuuringuid kiirguste kohta on tuhandeid. Saab kasutada Google Scholar otsingumootorit. Pange sisse EMF, Radiation, Electromagnetic Field ja
leiate väga palju. Ja see, mis meil siis nüüd kasutuses on Eestis, juhend, see ei ole seadus, mida siis järgitakse, määrus. Aga kui me läheme nüüd selle IKNIRP-i kodulehekülje peale ja vaatame, siis me leiame seal disclaimeri. Ja põhimõtteliselt see sama organisatsioon ei vastuta absoluutselt mitte millegi eest. Kõik guidelinesid, mis nad on välja annud, kõik info, mis nad oma kodulehekülje peal jagavad või kolmandate osapoolte info, ei ole nende vastutus. Et ühesõnaga, järgides neid kõrgeid norme, ütleme näiteks laps saab kiiritada, aga ei olegi kellegile näpuga näidata, sest selgelt on öeldud, et me ei vastuta mitte millegi eest. Ise oled loll. Ise oled loll. Põhimõtteliselt, jah. Mm-hmm. Et jälle vastutusest vabad ja kuidas saab usaldada sellist organisatsiooni, kes ütleb selgelt, et mina ei vastuta mitte millegi eest. Aga mida need teised uuringud siis, noh, ilmselt neid on ka ju seinast seina, aga millised need sinu hinnangul vähemalt, millised need sellised siis parajad normid oleks, et inimesed ikkagi ellu käheksid? Meil on olemas Saksamaal selline organisatsioon nagu IBN. Ma uurisin, et see on enam-vähem samal aastal 1970 asutatud ja seal on ka olemas juhend normide kohta, mis on ikka oluliselt väiksemad. Ja see IBN, ehk siis ehitusbioloogide instituut, nende lehel ei ole disclaimerit, et kõik, mis nad avaldavad, on õige. Ja nemad ka lähtuvad siis võimalikult väikestest normidest, mis on ohutu. Kui nendest normidest rääkida, et kui meil on mitu erinevat skaalat, üks on siis see, mis meil kehtib, ja see, mis on siis see Saksa ehitusbioloogide teema. Et kui sealt nagu mõni selline näide välja tuua, et kui suured need normid erinevused on? Kui me räägime nüüd kõrgsagedusest, see tähendab siis juhtmevaba, siis IKNIRP-is on 10 watti ruutmeetri kohta. On ülemine piir. Ülemine piir. Ja kui me räägime ehitusbioloogidest, siis neil on 10 kuni 1000 mikrovatti. Noh, suurusjärgult see vahe on 10 miljonit. Ja see juhtmevaba tähendab siis seda, mis aparaadid selle peal töötavad? Kõik, mis suhtlevad juhtmevabalt. Mobiiltelefonid, wifiid, kõik. Bluetoothid. Ja need seadmed, mida me tänapäeval kasutame siin Eestis vähemalt, siis ongi selle sama normi peal ja selle normi piires. Ja seal on kõvasti ruumi, et võib panna ainult juurde. Aga niikuinii IKNIRP ei vastuta sellest, mida ta kirjutab. Et, ja kui me räägime mobiiltelefonidest, siis alles hiljuti oli Delfis uudis, et noorte seas vähk kasvab ja küsimärk miks. Aga kui me nüüd kujutame ühte noort ette, kellel on piiramatu ekraaniaeg, piiramatu nutiaeg, et siis telefon on tema kolmas käsi, ja see telefon on tal kogu aeg käes, taskus. Ta magab. Telefon on kas siin kõrval kapi peal, padja kõrval või pea all, padja all siis. Ja see on 24/7. Ja pärast ma näitan ühe katsena, et päris tugev kiirgus tuleb, kui sul on andmeside kogu aeg sees. Telefon toimetab isegi siis, kui sa seal app ei kasuta, siis telefon pidevalt laeb midagi alla ja ülesse ja lastele ei ole õpetatud ju, et lülita andmeside välja ka vahepeal.
noh, muidugi lisaks andmesidele on wifi ka sees. Et ikka rohkem saaks kiiritust. Ja siis pole ju imestada, et sest igal noorel on nutitelefon. No, ja siis meides öeldakse ka nii, et näed, et on küll vähki haigestumine kordade suurenenud, aga me ei tea, millest see on. Eks? Et see, aga kindlasti see nutitelefonidest ei ole. Kindlasti ei ole nutitelefonist. Et, ja telefoniga on veel teine probleem. Praegu me rääkisime kõrgsagedusest. Kui telefon sul laeb, seal on laadija järgi, ma pärast saan näidata seda. Siis telefon on selle sama kaablitest ehk elektrisüsteemi elektrikiirgus välja sees. Et siis telefon, kui laeb, on wifi sees ja andmeside, see on nagu, see on päris õudne tegelikult, et seal on nii suur kiirgus telefonis sellel hetkel. Ja eks see harjumus ole ka, et telefon laeb ja ikka hoitakse käes. Et esiteks nende kiirguste suurus on juba piisav selleks, et midagi kehas tekitada eriti kasvaval organismil ja siis on veel neid nagu mitu tükki üksteise otsas, et kas nad oma vahel nagu veel võibolla võimenduvad üksteise? Ja see on täiesti oma ette teema, et ka paljud teadusuuringud räägivad siis kas madalsageduskiirgusest, mis on siis kaablid, elektriseadmed ja kõrgsageduskiirgus. Aga kombo, me oleme nende mõlema siis. Sellest väga ei räägita, et see lisab veel omakorda, tegelikult seda peaks ka uurima. Et kombo. Selle Saksa ehitusbioloogide teema koha pealt oleks 0,6? Oleks selle mõõtja järgi 0,6. Oleks see noh, selline aksepteeritav. Inkripi järgi on 61. Mis on siis ikka ülikõrge, mida ei tohiks olla. Ja siseministeerium, nad pidid arutama, et tuua siis voltimeetri kohta alla kõrgsagedust ja Belgias, Itaalias ja mõned kohad on veel, kus siis on 6 voltimeetri kohta on siis noh, enam vähem, noh, ta on parem kui 61 igal juhul. Telefon on praegu siis lennurežiimi peal. Nüüd ma võtan lennurežiimilt maha ja panen speed test. Praegu siis katsetame 4G LTE, mis on siis no, kõigil enam vähem. No, mõned juba kasutavad seda 5G. Aga mida kiirem andme allalaadimine, üleslaadimine, seda suurem kiirgus. Telefon on praegu lennurežiimi peal. Väga ei toimu midagi, et kõik on normi piires ja kõik on hästi. Ja, lihtsalt võtan ära lennurežiimi. Ja juba viskab sellised numbrid, et kõvasti üle tavaliselt. Siin on näitab maksimum juba oli 31 voltimeetri kohta. See on meeletu kiirgus. Ja see isegi ei tee telefoni. Ja ma ei tee telefonis ju mitte midagi praegu. Üles ja alla ei laeta midagi. Lihtsalt telefon toimetab oma ette seal taustal mingisugused. Ma ei tea, mis andmete saadab. Alla laeb. Ma ei tea, mida minu telefon teeb, kui mina otseselt ei tee mitte midagi. Ja kogu aeg toimub midagi. Aga nüüd vaatame, kui teeme speed testi. Paneme telefoni täiega tööle. No nüüd hakkab tegema. See nüüd oleneb ka, millise nurga alt mõõta. Et kuskil on kiirgus suurem, kuskil on nagu väiksem. Andmeside välja võtmisega on meil ka selline probleem, et kui andmeside välja võtta, siis telefon kohe ei reageeri. Andmeside on välja lülitatud ja telefon toimetab edasi. Ehk tegelikult on veel andmeside sisse lülitatud. Sest me ise ei tea, seda telefon taustal ja, midagi telefon teeb. Telefon ise taustal teeb, minul on kõik väljas. Aga pane nüüd lennurežiimi peale. Ma kunagi testisin selle telefoni pool tundi veel.
et vahepeal nagu jäi seisma ja siis hakkas uuesti tööle. Kuigi andmeside oli väljas. Aga nüüd paneme lennurežiimile. Et see on nagu ainus asi, mis reaalselt töötab. Ja, et ühesõnaga on kiirgusest vaba ja tüütudest kõnedest. Ja, ja kui me nüüd mõtleme, et selline kiirgus on kogu aeg lapse ümber, sest tal on kogu aeg ja 5G-ga on see kiirgus veelgi suurem, eks kunagi hiljem saame seda ka mõtta. Ja mõelge ise, kui lapsed on kogu aeg sellise kiirguse sees ja pea juures on telefon öösel, padja juures, kapi peal. Tahad sa näidata korra, kui kaugele see kiirgus ulatab, et kui sa nüüd paned lihtsalt pane andmeside sisse ja võtta lennurežiim maha ja vaatame selle mõõtjaga, et kui kaugele sa peaksid teda siis panema? Et... Ja siin on umbes meeter, meetri kaugusel. Levib telefonist. No, jääb ikkagi nagu normi piires. Ja, aga see on nüüd meeter. Ja. Telefon on meil kogu aeg keha lähedal. See just on probleem. Kusjuures siin, kus me praegu oleme, siin on ikkagi levi nii nõrk, et tegelikult see näidik läheb palju kõrgemale. Siin ta lihtsalt ei võta seda välja. Et mida kõrgemale kiirus, siis kiirgus on ka tugevam. Et kui siis telefon laeb, siis telefoni tekib väga tugev elektrikiirgus, mis tuleb elektrisüsteemist. Sellega saame katsetada, telefonis ei ole. Kui me paneme laadija järgi. Siis tekib telefoni ümber elektrikiirgus. Mõõdame siin, sul ei ole tehis elektrit praegu. Kui sa võtad telefonist kinni, siis see kiirgus, mis siit tuleb, neeldub sinusse ja sa oled üleni selle teis kiirguse all. Kui me lisame siia inimesi näiteks veel, siis inimese keha on väga hea elektrikiirguse juht ja siis muidugi see kiirgus levib ja siis on... Et see on väga lihtne näide, et ära kasuta telefoni, kui laeb, ja ära hoia enda lähedal, kui laeb. Praegu on andmeside sees. Ja siis me saame kuulata seda heli, mida siis telefon veel teeb, see sama kiirgus. See on kõrgsageduslik kiirgus. See lööb siia sisse praegu. Nüüd ma panen lennurežiimile. Põhimõtteliselt see raadio on siis samasugune tester nagu iga teine. Et saad... Ta ei ole nüüd otseselt teaduslik lähenemine, aga me saame kuulata seda helimüra, mis lööb siia sisse. Vanematel raadiotel ei ole filtreid vahel, et siis saame seda müra kuulata. Teine probleem, mis on mobiiltelefonidega, kui telefonid laevad. Et telefoni ei tohiks kindlasti käes hoida ja laadida jälle siis pea juures, keha juures. See on täiesti tavaline elektriku tööriist, tavaline indikaator, mis siis püüab kinni vahelduva voolu signaali. Kui me sellega nüüd siia peale lähme, ei ole. Kui me võtame laadija, siis me näeme, et see juba kiirgab. Paneme telefoni. Telefon laeb. Et see on nüüd madalsageduslik kiirgus, mis tuleb elektrisüsteemist. Ja kui sul on andmeside sees, siis sul on kõrgsageduskiirgus. Põhimõtteliselt võiks öelda, kui põrgumasin on olemas, siis nutitelefon on põrgumasin. Et tulebki väga teadlikult, arukalt kasutada. Kui akupangaga laadida, siis seda probleemi ei ole. Kuna see ei ole mõõtja, see on pingedetektor, lihtsalt, et siin on olemas vahelduvoolu pinge, siis kontrollime ka
kiirguse mõõtjaga. Päris kaugele. Võtame laadi ära. Praegu see, mis meil siin veel põksub, tuleb pikendusjuhtmest, mis meil siin maas on. Eks kõige hullem on see, et kui sul on andmeside järgi, sul on laadija taga ja hoiad seda näpu vahel niimoodi. Et see... Ja wifi ka veel sees. Ja Bluetoothi ka mingisugune asi kõrvas. Et selles mõttes on telefon, kui põrgun olemas, ütlen veel kord, siis see on põrgumasin. Aga no, kui sa ütled, et seda, see halvasti mõjub, siis no, sa ei ütle ka ju seda, et, et nüüd me peamegi endal rubilnikust obsti kõik välja tõmbama ja pimedas istumeks. Kus juures on olemas grupp inimesi, kes EHS nimetatakse Electromagnetic Hypersensitivity, kes on siis elektriülitundlikud. Ja need inimesed räägivad erinevatest sümptomitest. No, üks tüüp just vaatasin podcasti, kes rääkis ta 20 aastat elas off-gridis. Ma ei tea, mis süsteem tal seal täpselt oli, noh, päiksepaneelid kindlasti ja ta ütles, et 20 aastat vaevles sümptomite käes tinnitus, peavalud, igasugused muud hädad ja arsti juures käis ka ja arst nagu see on, nagu me kõik teame, et söö tabletti ja siis sa saab terveks, aga ta sai ka aru, et ta ei saa terveks, kui ta sööb tablette. Ja siis ta oli juba nagu nii endast väljas, et tervis läheb järjest kehvemaks, no mis asja ma teen, mis see on. Ja ta sattus siis selle info peale, et võib-olla see on EMK. EMK elektromagnetkiirgus, siis ütleme. Ja ta hakkaski uurima ja siis ta tegi, kuna ta elas off-gridis, tal oli võimalus kogu elektri välja lükata. Ja ta hakkaski seda tegema, öösiti. Ja ta ütles, et tal juba 3 kuu pärast läks paremaks. Ja mida aeg edasi, siis see sama arst, kes tal tablette oli soovitanud, oli tema, kes tulnud nõu küsima sellel teemal. Et ta rääkis nagu päris pikalt neid tervise hädasid ja sümptomid hakkasid kaduma vaikselt. Niimoodi üks on mitte kohe, see võtab ka aega, et kui sa oled pikalt ikka kiirguste sees. Aga ma saan aru, et neid elektri kiirguseid on ka kaht erinevat tüüpi, eks ju? Siis magnetkiirgus ja elektrikiirgus, kuidas see? Just, et meil on magnetväli, no pahal lapsel mitu sõna, magnetväli, magnetkiirgus, magnetlained, et tihti peale aetaksegi sassi, kui üks räägib mingist väljades, siis ei saada aru, et mis see on. Ja meil on elektrikiirgus ja magnetkiirgus. Need on nagu, kuidas öelda, pöördvõrdelised, ei ole ühte ilma teiseta ja teist ilma selle üheta. Ja siis me jõuamegi, et see on magnetism. Nagu kui sa võtad magneti, siis sul ei ole ühte ilma teiseta. Seal püsimagnetis, sul on magnetväli kui ka elektriväli, mõlemad on olemas. See, mis tõmbab või lükkab, need mõlemad on seotud magnetväljaga ja elektriväljaga. Et meil on siin, tänaseks on ta surnud üks teadlane, kes elektril hõljuvad need magnetrongid. Tema tegeles hästi palju sellega, et ja siis ta ütles, et me teame, kuidas me saame magnetitest elektrit teha, need pöörama panna, teha igasugused asju, aga me ei tea, mis asi see magnet on. Sina tead? No, see on umbes minu jaoks oma, et mis universum on, mis me siin teeme, kes sa oled, et see läheb selliseks. Et elektr on meil kõikjal, meil on siin ruumis praegu elektr. Meil on siin magnetväli, elektriväli, elektr on igal pool.
No maal on ka ju magnetväli, eks ju? Maal on oma magnetväli ja elektriväli. Kas see mingi teema oli selle lindude ja mesilastega ka, et nad kasutavad ju kuidagi ära seda sama maamagnetvälja vist, eks? Lindude puhul teadlased on pikalt uurinud, et kuidas nad teavad, kuhu poole nemad lendavad. Ja on avastatud siis nende silmades on ühesõnaga nende silmad on võimelised nägema magnetväljasid. Krüptokroom, mitte see krüptokaevandus, aga krüptokroome, et neil on selline, ma ei teagi, kas oli molekul või mis ta oli, neil on igates mingisugune asi kehas olemas, et nemad suudavad näha magnetvälju. Ja nüüd, kui me laseme eetrisse hästi palju igast muid laineid, no kus nemad enam aru saavad, kui nad lausa näevad neid. Ja mesilased pidid tajuma. Ja kõik käib magnet välja peal. Maa enda magnet välja peal. Ja siis teis keskkonnas on näiteks see tuppa mesilane või lind satub, siis ta ei saa öödega mütsinema aru sellepärast, et siin on need väljad nagu nii segi pööratud tema jaoks. Et, jah, siin öeldaksegi, et ega radari ligiduses mesilase pidada väga ei saa. Sest see kiir, mis radarist välja tuleb, see on niivõrd tugev, et kui seal sul linnud ja mesilased lendavad, et lähevad sassi. Ei oska lihtsalt koju tagasi ja, minna. Jah, sa ei oska orienteeruda enam. Ma küsiks niimoodi, et kuidas sulle tundub, mida sina videos näeksid? No. Et tegu on siis ühe teadusuuringuga, siin on meil krabi ämblik äkki oli. Et mida ta seal teeb? Mis asja suitseb seal, ma ei saa täpselt aru? See on pandud tuule jaoks. Aa. Ja, okay. Ämblikud ju lendavad. Minemad rendas igades, ju? Ja. Ja aga siin... niit tuleb teile ka? Vaat, nüüd ongi. Kõigepealt arvati, et ämblikud lendavad tuulega. Et ta laseb taguotsas selle võrgu välja ja tuul kannab. Tuul liigutab teda edasi küll, aga nad lendavad elektriga. See, mis ta ämblik alguses teeb seal, niimoodi, nüüd ma tundlätega. Ta otsib õhus laenguid. Elektrit. Ja siis, kui ta tunneb, et seal on midagi, siis ta laseb selle võrgu välja. Ja kui täpsemalt vaadata, siis tal see võrk ei ole koos, vaid läheb laiali. Ehk siis see on nagu staatiline, et see võrk lükkab nagu nii, on palju erinevaid niite. Staatika lükkab seal laiali ja siis ta püüab seda, mida me nüüd silmaga ei näe, seda elektrit. Püüabki selle elektri kinni ja siis tuul ka kannab. Aga nad lendavad elektriga. Et siis selle loodusliku nagu päris elektriga. Jah, päris elektriga. Et inimene on seda üritanud siis, nagu ikka inimene, nagu sa ka ütled, et imiteerib kõike, mis looduses inimene on. Inimene teeb kõik järgi, mis üritab järgi teha vähemalt. Ja see on teaduslikult tõestatud, et ta, ja just see võrk, mis tal laiali läheb, et siis need lükkavad nagu, kui me juuksed õõruma õhu palliga, kõik lähed oma vahel laiali. Täpselt sama efekt. Ja siis ta püüab õhus laenguid. See staatiline elektr nii öelda siis ongi looduslik elektr. Ja, ta on siin kogu aeg olemas. Me oleme kogu aeg elektrises. Siin, siin võib meil olla mingi 200 volti võibolla, 300 volti, noh, mida kõrgemal lähed. Samamoodi nagu autouksest saad litri kätte, et see siis võitab, kas see kõdagi ka toimib nüüd, et kuna auto liigub, siis tekib õhuga mingi hõõrdu. See tekib sinus. Sinus endas ja siis sa laed, sinus tekib see laeng ja kui sa puudutad, siis sa laed selle maha endalt. Eesti liikluses saab seda rohkem, ma arvan siis, kuna Eesti liiklus on nii pingeline. Huvitav sõna muidugi, pingeline, et elu on pingeline. Jah, automaks on ka väga pingeline. Võid ikka korralikult surakad saada kuskilt, kui vastu lähed pärast tükka aega kuulad, mida räägitakse. Jah. Aga me nendest kaablitest nüüd räägime, et noh, mis ongi, et igal inimesel ju kõigil on ikkagi majas ja korteris on elektri sees, et need kaablid ka siis inimesi ikkagi mõjutavad, et ei ole see, et ta on lihtsalt mul seal kuskil seina vahel ja ma ei näe teda, aga tegelikult ikkagi inimesele mõju on olemas. Jah, kõik kaablid, tavalised kaablid tekitavad välja, elektri välja enda ümber, kuni 50 sentimeetri, 60 sentimeetri kaugusele. Et kõik pistikupesad, lülitid, harutoosid, elektrikaablid,
maandamata elektriseadmed tekitavad meile ruumidesse päris tugevat kirgust. Kui on voodi pandud kuskile harukarbi või pistikupesa juurde, siis pole ime, kui mõni inimene ei saa magada või magab küll, aga hommikul tõuseb üles, ikkagi on väsinud. Ja... Jah, kui seda tehakse pidevalt, et keha ei saa ju puhata, sest on kogu aeg selle, ütleme siis, rämps signaali sees. Pinges. Pinge all. Just. Okay. Aga on sellele ka mingisuguseid lahendusi, noh, mõtlengi, et noh, kõik ei saa endal, näiteks kortermajas on, või noh, on võimalik, muidugi igal pool on võimalik elektri välja lülitada, aga on ka äkki mingisuguseid muid lahendusi selle jaoks? Ja kui me räägime kaablitest ja elektrisüsteemis, siis on olemas lahendus, et selleks on kiirgusohutu elektrisüsteem, kus siis kasutan varjakaableid, ja kasutan, tähendab, ehitan süsteemi nagu naftaplatvormidel, kasutades neid teadmisi. Samas ma saan mõõtjaga näidata kohe, kuidas kiirgus kaab ära. See kõik oleneb. Kui me võrdleme nüüd varjakaableid ja tavakaableid, siis mul on siin nagu mõned näidised, et saab kasutada erinevaid. Noh, muidugi elektrisüsteem peab olema ka õigesti ehitatud, et see töötaks. Kui elektrisüsteem ei ole õieti ehitatud, siis ei ole sellisest kaablist ka kasu. Aga mida see varjestus siis täpsemalt teeb? Varjestus võtab ära müra, ehk siis kiirguse, mis lekib tavakaablites. Ja naftaplatvormide peal on kõik sellised kaablid. Et see on, kui sa mõõteristaga kontrollid tavakaablit ja seda varjestatud kaablit, siis... Jah, saan seda näidata ka. Aga neid on saada juba tänapäeval on see teema siis nagu nii... Eestis mina tellin Rootsist. Aga Eestis tava lähed Vauhofi ostad sellest asja? Ei, veel ei ole. Võibolla kunagi on, kui kiirgus teadlikkus kasvab. Aga sina oled paigaldanud neid nüüd siis ikkagi päris juba mitu aastat, eks? Jah, et sõpradele, tuttavatele. Endale ka. Ja, aga kas on ka tulnud selles mõttes nagu tagasi siit, et on olnud inimesele enne mingisugune, kas mingi terviseprobleemid või lihtsalt selline halb enesetunne kodus olnud ja kui sa oled tale paigaldanud selle süsteemi, et on asi muutunud? Ega selles mõttes, kui inimene peaks mõistma terviklikult, et meil on kaablid, mis kiirgavad, ja siis meil on telefonid, ruuterid, sinihambad. Et kui me nüüd kaablid näiteks välja vahetame, aga inimene istub telefonis edasi ja magab telefon padja all, noh, siis on ikkagi probleem. Et see kaablite välja vahetamine on see esimene samm, eks? Aga see kinkisid mulle siin pikendisjuhtme, et põhimõtteliselt mitte siis ainult seinases olevad kaablid oleks vaja välja vahetada, vaid ka pikendisjuhtmed ja sealt kõik siis nagu edasi ka mingisuguste seadmete toitekaablid, eks ju? Et ka neid on vist olemas varjestatult. Jah. Kui ehitada kiirgusohutut elektrisüsteemi, siis tulevad ka varjestatud doosid, harudoosid. Ja magamistubades on võimalik panna luuk pistikupesasid. Et see on siis selline pistikupesa, sa vajutad, siis tulevad pistikud välja ja kui sa ei kasuta, sa paned kinni. See peal on nagu siis varjestus? Jah, kate on peal. Okay. Et kodudes saab väga palju teha. Aga nüüd arvutid mainisid ja sellised asju, et no näiteks see sama sülearvuti, noh, see ju ka kiirgab. Just, et sülearvuti koht ei ole kindlasti süles. Ma ei tea, kust üldse selline nimetus on tulnud, et süles. Et on kahte tüüpi, see oleneb nüüd laadijast, kas seal tuleb maandus sisse või ei tule. Kui on maandamata läpakas, siis see kiirgab väga tugevalt.
aga läpakaid on võimalik veel eraldi kamandada läbi USB. Et mina ise kasutan alati hiirt ja juhtmega klaviatuuri ja üldse ei puutu kokku. Läpakal on ju veel kiirguseid, et ei ole mitte ainult siis elektrikiirgus, mis tuleb juhtme kaudu sisse, vaid ka on ju siis see sama mingisugune wifi ühendus, mis tal on. Ja, et kui läpakas on wifiga ühenduses ja läpakal ise on ka magnetkiirgus tekitab. Et see on jälle see, et topelt ja, oma vahel võimenduvad üksteist. Et parem on, kui sa juhtmega paned hiire ja klaviatuuri. Ja internet ka siis ikkagi kaabliga, eks? Ja internet ka kaabliga. Interneti kaableid on samamoodi kahte sorti, on tavalised ja varjastud. Et see ka ikkagi kiirgab, jah? Ja, interneti kaabel, tavaline interneti kaabel ka tekitab kiirgust. Okei, okay, et siis kõige parem oleks ikkagi niimoodi, et maandatud läpakas ja... Maandatud läpakas ja varjaga interneti kaabel. Kui me räägime sest sinihamba teemast ka, et on ka, et inimesed käivad ringi, neil on pidevalt on mingisugused punnid kõrvas, kuulavad midagi, räägivad teiste inimestega, et kuidas see sinihamba kiirgus inimesele mõjub? Sinihamba kiirgus on küll nõrgem, kui me võrdleme nüüd wifiga või andmesidega, aga probleem on selles, et see lükatakse ju kõrva ja ajule lähemale. Meil on ka seal tasakaalu keskus on kõrvas. Et just ohtlikuks teebki see, et me surume ta ju kõrva sisse ajule lähemale. Inimesed on hakanud endale nüüd ka päikesepaneele paigaldama suure hooga. Et need ka ju, kui nad tegemist on elektrimehanismiga, siis ikkagi samamoodi kiirgavad. Et mis süsteem seal on ja kuidas nende kiirgustega on? Jah, kiirgavad küll. Aga kõigepealt ma näiteks, siin on meil tavaline diood. Võib öelda ka LED. Et kui me siia nüüd voolu peale anname, siis ta läheb põlema. Aga see töötab ka teistpidi. Kui me siia valgust peale anname, siis ta teeb volti. 1,5 volti. Ja et niimoodi näeb ja siit samast lampist ma teengi elektrit. Et see ongi päikesepaneel? Põhimõtteliselt see on päikesepaneel. Ja nüüd, kui me räägime valguspektrist, siis kui mul oleks siin punane valgus, siis me ei saaks nii palju. Kui mul oleks kollane, et ühesõnaga kõige intensiivsem on siis sinine. Sellepärast päeval ongi kõige suurem tootlikus. Sinine valgus annab kõige rohkem. Okei. Et see töötab nagu kahte pidi. Sa saad selle põlema panna nagu tule. Või siis sellega toota elektrit. No see on põhimõtteliselt nagu elektrimootor, see töötab ka ju. Et kui teda ringi ajada, siis ta annab ka ju mingid surakad vist. Jah. Aga kiirguste kohta, elektripaneelide kiirguste kohta, et seal on ka ju, seal ei ole ainult paneelid, seal on kaablid, seal on inverterid, akusüsteemid, kõik asjad, et... Jah, et väga palju küsimusi on viimasel ajal ka mulle tulnud, et kas paneelid tekitavad elektromagnetkiirgust. Vastus on, et tekitavad küll. Paneelid ise tekitavad ja juhtmestik inverterid tekitavad ja inverteritest edasi minev vool tekitab. Paneelidega katuse peale ma kindlasti ei soovita panna. Pane majast eemale, kui tahad panna, või siis abihoonete katusele, kui ei ole muud varianti. Kui on näiteks plekkkatus ja see plekkkatus läbi paneelide raami on maandatud, kuna paneelide raamis nõutakse maandust, siis see plekk maandab suure osa kiirgusest ära, aga natukene tuleb ikka siis tuppa, kui ta on katuse peal.
Aga seal samamoodi saab äkki siis neid varjestatud kaablid kuidagi ka, vähemalt need, mis siis sul ikkagi sealt juba tuppa jooksevad elektrisüsteemi ja siis neid ju on ka võimalik nende samade varjestatud kaablitega teha. Just, mis inverterist edasi läheb. Aga päikesepaneeli poole peal seal ei ole väga midagi teha, sest siis me räägime alalisvoolust. Okay. No kõige parem ongi see, et kui sul on see väikese park on kuskil põllu peal, seal juures on veel mingisugune eraldi majake, kus keegi teine ei käi, seal on siis inverterikapp ja kõik need muud süsteemid ja sealt jookseb siis varjestatud kaabel välja sul maja. See oleks nagu ideaalne süsteem siis. See oleks kõige parem, jah, et mitte majasse. Ja kuidas sa sellesse suhtud, et laste ja katustele pannakse päikese paneele? Ega mina sellesse hästi ei suhtu, aga kõige parema vastuse saab, kui teha mõõtmine. Et oleneb katusest ja kui palju sealt läbi tuleb. Aga laste aedades, ma ei tea, kuhu nad siis inverterid ja kogu selle kaabelduse teevad, see kiirgab väga kõvasti. Et seal oleks vajalik põhjalik mõõtmine teha, kus selline asi on üles pandud, et just, kasvavale organismile annab see ju veel eriti hea matsu, kui seal ikkagi korralik kiirgus ümberringi on. Ja lastest nagu hoolitakse, aga samas nagu ei hoolita ka. No, tulles tagasi selle nutitelefoni teema juurde, siis jah, et ega väga vanemad ei pööra sellele tähelepanu, kui palju neil lastel klotsid käes on. Kus juures minu tutvusringkonnas ikka pannakse seda tähele ja noh, see on, piiratakse ekraani aega ja õpetatakse, et ikka sisse välja lülita. Wi-Fi andmeside. No ja läpakast me natuke siin rääkisime, et mis moodi see kõige ideaalsem töötlemine siis selle läpakaga oleks, aga kuidas telefoniga, noh, ongi üks asi on see, et andmeside välja, Wi-Fi välja, kuidas selle telefoniga nagu rääkima peaks? Kas kõrva juures või kuidagi teistmoodi? Telefoni kasutusjuhendis on olemas, et sa hoia telefon oma kehast eemal. Miks nad selle sinna pannud on? Jälle vabastavad ennast vastutusest. Telefon on võimalik interneti kaabliga samamoodi. Väike adapter tuleb vahele ja saad internetiga kaabliga. Ja räägi kõlari peal. Ja alati, kui me räägime, mis iganes kiirgusest, on vahema kõige suurem sõber. No mis see optimaalne võiks olla, et kas niimoodi suu juures või isegi natukene kaugem, et noh, ikkagi mida pikem käsi on, seda parema sõnud. Saab ka juhtmega seda handseti, et kus sul on juhtmega kõraklapid, siin on mikrofon ja saab ka niimoodi ju. Et see oleks nagu kõige parem variant. Jah. Aga sul endal vist isegi on see sama süsteem, et sa ka telefonis kasutad kaablik interneti, eks? Jah, mina kasutan. Ja oled elus, ei ole probleemi, et... Ei. Ja nende telefonidega on ja see, et mitte ei ole nüüd see kiirguse teema, vaid ka noh, see on täiesti avalik saladus, et need tekitavad ju sõltuvust kogu see Facebook ja üldse sotsiaalmeedia seal scrollimine, et noh, ka see on juba põhjus, miks vanemad peaksid vaatama, et kui palju see laps seal telefonis on ja mida ta seal täpselt teeb. Ja peaks. See annab see vaimse laksu veel päris mõnuse. No ajuteadlane Jaan Aru on sellest väga palju räägib meil Eestis. Tema nimetab seda narkomaaniaks, nutinarkomaania ja nutihügieenist ei õpetata koolis, kodudes. Et nutihügieen ongi see, et sa kasutad seda tehnoloogiat teadlikult. On ka siin veel selle kiirguse koha pealt, mida räägime ikkagi nende kleepsude teema ka ära. Et on mingisugused kleebised, mida siis väidetavalt vaid pannaksegi telefoni peale, mis siis väidetavalt võtavad seda kiirgust ära nii-öelda või maandavad kuidagi või mis iganes seda, kuidas seda nimetatakse. Et kuidas sa sellesse suhtud? Et töötavad, need ei tööta? Olen ise katsetanud, vaatanud, need ei tööta. Et no, sul on kuigi ma tean, et väidetakse ja räägitakse ja püütakse teistpidist tõestada. Aga ei, need ei tööta ja ma saan seda oma aparaatidega, kalibreeritud aparaatidega näidata. Ja et noh, sa ei ole ju nagu selle mõttes suvaline. Kiirgus tekib telefoni ümber ja seal on ka teine aspekt, kui isegi ütleme on mingisugune kleebis või mis iganes asi, aga tegelikult on olemas siiski mingisugust
kaaned, kus siis on mingi metallisarnane materjal. Ja see tõesti võtab, tähendab, ta blokeerib kiirgust, mobiilmastist tulevad kiirgust, aga telefonil on selline omadus, et kui sul on levi kaks pulka või üks pulk, siis kiirgusfoon tõuseb veelgi suuremaks, sest ta tahab saada seda connectionit. Et kui me hakkame vähendama seda levi, siis hoopis kiirgus tõuseb. Mm-hmm. Et kui see telefon on nende kaantega sul taskus, siis see ta samal ja kiiritab. Ja siis ta otsib maste ja kiirgus tõuseb. Et teed hoopis nagu vastupidi see olukorra tekitad veel nende kaantega. Ne? Just. Mm-hmm. No, nagu sa ütlesid ka, et sa oled sertifitseeritud elektrikeks ja sinu aparaadid on, ma saan aru, samasugused nagu terviseametil põhimõtteliselt. Eks, ja kui sina oled mõõtnud nüüd seda telefoni nii kleepsuga kui ilma ja ütled, et seal mingisugust vahet ei ole, siis on nagu väga raske ümber lükata, et nüüd et kleepsud ikkagi töötavad. Kui on selline tõesti selline kleeps kuskil olemas, ma kasutaks ise ka seda, sest see oleks ju hea, aga ei ole. Ja see mõttes, et mida see kleeb siis nagu tegema peaks, see mõttes, et kui sa nagu kaabli suudad ära varjastada ja läpaka suudad ära varjastada, siis noh, mingisugusest kleepsust on ju väheselt peaks mingisugune juhe siis kuskile välja jooksma või kuidagi niimoodi, eks? See ongi täpselt nii segane. Mm-hmm. Mina ka aru saan, mida see tegema peaks. Mm-hmm. Et see nagu ka loogiliselt kuidagi... See nagu füüsikaliselt ka kuidagi. Ja kleepsudiga siis reklaamitakse, et see nagu töötab ja et sellest lastele hea. Et tegelikult ju sellega sa propageerid, et laps istuks kogu aeg telefonis või tabletis. Mingi kleepis on peal, nüüd on kõik hästi. Üks asi on kiirgus, teine on ju nutisõltuvus ja kõik sellega seonduv. Üks asja on nagu need kleebisid, aga ka mingisugused matid, mida väidetakse, et kuidagi siis maandab ära inimese ja ka looma, ma saan aru. Ja, ma ei oska öelda, kes on sellise toreda idee peale tulnud. See on äri idee, et võetakse nüüd siis mingisugused matid, paned enda alla või siis on padjapüürid ja tekid ja linad. Ja siis sa selle lina küljest võtad veel juhtme ja ühendad selle pistiku pessa. Maandusesse ja nüüd siis arvad, et oled maandatud. See on väga vale, sest sa ei ole maandatud, nüüd sa oled elektrisüsteemi osa, sest see maandus, mis on pistikupesas, on elektrisüsteemi osa. Ja minu mõelest sellised tooted tuleks turult kiiremas korras ära korjata. Või näiteks tekib elektrisüsteemis mingisugune rike, kaitse ei reageeri ja sina magad selle maandatud lina peal, no siis saad ette kujutada, mis sa saad seal. Jah, et väljas häike müristab, siis ei julgeks küll väga pead padja peale panna. Tuleb sulle litakas ära seal kohe. Ja. Aga mis aparaadid need on, et elektroonika tööstuses kasutatakse? Et on, see vist on ju staatilise elektri maandamiseks. Eks? Et enne kui sa lähed mingisuguseid komponente kuskile näppima, siis sa käid saad mati pealt üle või siis need mingid käepaelad või mingid sellesse... Jah, naftaplatvormidel on sama. Kui sa lähed näiteks IAS kappi, mis on siis igasugune klappide süsteem, siis sa ühendad ennast selle kappi külge suukse käepaelaga, et sa oled samal potentsiaalil, et sina sealt sellel hetkel lööki saa. See tähendab, aga sa oled nüüd selle elektrisüsteemi osa. Ja see ei ole maandamine. Mm-hmm. Mm-hmm. Et siis need patjadega tehakse seda sama nüüd, et sa ja. Oled osa Eesti energiast. Just. Väga hea. Selle kohta on... Üks kommenteeris ka, et kui sa nüüd magad selle lina peal, mis on maandatud pistikupessa ja selle maandusesse, siis sa surised koos töönulliga. Aga kuna see LED-pirni siia juba välja võtsid, siis neid valguseid on meil ka alates hõõgniidist kuni mingisuguse säästupirni ja nüüd LED-ini välja, et see valguspekter on ka ju no, ikkagi ka kuidagi selle energeetika süsteemi osa, et oskad sa selle kohta ka midagi natuke öelda, et kumb nagu mõistlikum oleks, et ma saan aru, et ega neid hõõgniidiga pirne väga palju enam saada ei ole. Aga LED on väga populaarne, et see on nüüd nagu igal ühel toas, et mida sa selle LED-valguse kohta oskad öelda? Loomulik ta kindlasti ei ole.
loomulik ei ole ka hõõgniit. Et ma ei mäleta, kes see inimene oli, aga on niisugune tark ütlus, et inimene on siis selle planeedil ainukene intelligentne tark olend, kes leiutas tehiselektri, tehisvalguse ja ainuke lollakas, kes selle valguse siis nüüd elab. Et hõgniit on samamoodi tehis, leed on veel tehislikum. Et kui me räägime hõõgniidist, siis ta on päikse spektrile kõige lähemal. Ütleme, kui päikese valgusspektr on 100%, siis hõõgniit halogeen, tema valgus, sarnaneb kõige rohkem loomulikule päikse valgusele. Aga kuna ta on 50 hertsi vooluvõrgus, siis tegelikult see värelus käib. Meie silm seda ei näe, seda on võimalik telefoniga, näiteks kaameraga zoomid sisse, sa näed, kuidas see vireleb. Et seal on selline värelus. See ei ole ka loomulik. Kui me võtame leedid, siis leedid alguses tulid, neil oli ka see värelus. Oli olemas, aga nüüd tehnoloogia on arenenud niimoodi, et seda värelust põhimõtteliselt ei olegi, et see on nii kiire. Et nagu ei olekski. Aga leedid ei saa kunagi hõõgniidi valgusspektrile lähedalegi. Et siin Osram, seda nimetatakse CRI, et Osram on nüüd leiutanud siis väidavad, et kuni 90% juba HD valgus leed. Et ma ei tea, mis see HD valgus nüüd on, et aga selles mõttes küünlavalgus on kõige parem lõke ja mina ei oskakski soovitada, sest LED ei ole ka hea, hõgniit tegelikult ei ole ka päris. Aga no, võtta, üks asja on jah, mis, no, kui ma olen aru saanud sinu jutust, on ka see, et ja küll hõgniidi pirn, jah, ta ei ole ka täiuslik, eks ju, aga leedile lisaks on ju ka veel, tal on need oma mingisugused trafod või mingisugused asjad seal vahel, mis kiirgavad ka veel ju, et ma ei tea. Jah, kui me räägime leedribadest nüüd. Leedribad on kõige, veel kõige halvemad valgused, mis olla saavad. Kuna need toiteblokid, no, nimetavad trafodeks, tegelikult need ei ole trafod, need on elektroonilised toiteblokid, trafo on hoopis midagi muud. Ja need tekitavad väga tugevat elektri, madalsageduslikku elektriväljakiirgust ja see toiteblokk ise tekitab kõrgsageduskiirgust. Ja kuidas see inimesele mõjub nüüd, noh, me võtame selle sama tavalise kaabli, mis seina sees on, mis on siis 50 hertsi, eks ju, aga see toiteblokk siis... Ta teeb ka nüüd alalis voolus 12 volti, aga ta on elektrooniline ja ta on, seal tekib nii palju müra seal sees ja see müra kandub edasi leedribasse ja blokki ise. Et kui sul leedriba on köögis, sinu köögi kapp all, siis seal on väga tugev elektrikiirgus ümber selle ja sa oled kogu aeg selle sees. Aga maitse toit ei tule vist. Jah. See nüüd ei ole eriti teaduslik katse, aga võtame LED driveri ja LED riba ja see kiirgus, mis siia ümber tekib, siis saab vanemate raadiotega seda nagu kuulata läbi kõlari, sest see kiirgus lööb siia sisse, siin ei ole filtreid ja siis saame seda müra kuulda, mida seadmed tekitavad, ehk siis heli müra. LED driver teeb siis ise sellist. Ja kui paneme LEDi järgi. Et see on siis see kiirgusmüra, mis on siin ümber.
neid kiirguseid on nagu nii palju, et kas inimene sellega siis nagu juba ära ei harju, et noh, nagu öeldakse, et inimene harjub kõigega, et isegi poomisega, eks? Et kas selle kiirgusega on võimalik ära harjuda, mis sa arvad? No poomisega, kuidas ära harjud, surm on nüüd olemas. No, sipled natuke siis. Et jah, seda nimetatakse resilentsuseks. Mm-hmm. Et olen isegi kokku puutunud inimestel, kes ütlevad, et neid see ei mõjuta. No aga siis ma ütlen, et aga pane näpud pistiku pessa ja näita, et sa oled resilentne. Mm-hmm. Et kui me räägime mürkidest, no kuidas saab inimese keha ära harjuda mürkidega? Et kui sa ikka kehasse lased mürke, kas suu kaudu või siis elektromagnet kiirguse kaudu, sul jääb keha haigeks, rakuteod haigeks. No siis sa võid tõesti selle haigusega ära harjuda, kui tahad, sümptomitega, vähiga. Et mürkide puhul ma ei näe, et kuidas me sellega ära harjuma. No, siis pead sadamasa olema, et sulle ikkagi meeldib, et kui sul on pidevalt paha olla. Ja... No ma ei kujuta, et inimest, kellele meeldiks, et tal on pidevalt mingi jäda. Mm-hmm. Oled ju nagu pikalt selle asja sees olnud, et millised need variandid on, et sa paari asja siin juba mainisid, et need kaablid välja vahetada ja siis seadmeid maandada ja niimoodi, aga et noh, kui kaugele selle asjaga saab minna, et mida veel saab inimene teha, et seda kiirgust enda kodus vähendada või mida sa tead, et on tehtud? Teha saab erinevaid asju, näiteks on olemas värvid, millega saad siis kas siseseinu või majal välisseinu värvida. Neid variante on erinevaid, siis oleneb, mis kiirgusest me räägime täpsemalt, et saab värvida. Ja on olemas ka kaardinaid, et mis saab akend ette panna, seal on mingid õbedad pannakse, õbematerjali pannakse sisse. Et see siis nagu summutab väljast poolt tulevat kiirgust. Et see on siis, kui sul mingisugune kõrgepinge liin mööda jookseb majast või midagi niimoodi, et siis selle kuidagi blokkeerib ära? Ja. Kõrgepinge liinide juures elamine on suht ekstreemne. Et ikkagi kõrgepinge liinides on väga tugev elektriväli plus magnetväli plus kui sul on tavalised elektrikaablid plus kui sul on plekkatus. Et see lisab eluruumides suurel määral kiirgust juurde. Kõrge pingeliinide juures tuleks ära kolida. See oleks nagu kõige parem lahendus. Aga kui seda võimalust ei ole, siis on täpselt jälle kasutada värvi, maandamistehnikaid, et mingid lahendusi peaks ikkagi leidma. Aga kui sa lähed ju õue, siis sa oled ikkagi jälle selle kõrge pingeliini välja sees. Sa praegu pakud ka ju mingisuguseid variante, et kuidas inimesed saavad oma kodu paremaks teha, et mida sa ise soovitad? Ja, et kui kellegi on huvi, siis esmalt tuleks teha ikkagi mõõtmised kodus, korteris. Siis saab täpselt teada, kui tugevad kiirgused, mis kiirgused ja vastavalt sellele saab leida lahendused. Mm-hmm. Aga sa enda kodus oled teinud niimoodi, et mõõtmise ennem, kui sa oma süsteemi oled sisse viinud ja peale seda, kui sa oled süsteemi üles ehitanud? Ei, sellepärast, et ma juba teadsin, et ma kohe ehitan. Uh-huh. Okay. Aga nüüd pärast oled mõõtnud, kui on? Jah. Uh-huh. Kus neid materjale näha saab? Materjale on helisevkodu.ee. See koduleht on tegemisel. Ja Facebookis on ka helisevkodu lehekülg. Uh-huh. Et kui kellegil on huvis, saab vaadata sinna, ma panen jooksvalt videosid. Mm. Seda saab ka vist vaadata inimene, kellel üldse Facebook ei olegi, eks see? Peaks saama. Ja. Või vähemalt, noh, see on avalik grupp nii-öelda, et, ja. Ja. Et kellegi teise konto olt, siis kui endal kontot ei ole. Et paljudel ma tean tänapäeval isegi Facebook enam ei ole, et see on väga positiivne. Ja. Ja. Või siis saab mulle emaili saata harri@helisevkodu.ee. Mm-hmm. Et võib küsida... Ja saab arutada, kui on... Kodudes saab teha, ta majades ütleme, saab väga palju teha. Korterid on keerulisemad. Aga mitte võimatu teha kaitseid. Alla poole saab seda fooni ikkagi tuua? Et... Ja alla poole saab kindlasti tuua. Mm-hmm.
aga noh , selles mõttes ongi , et nagu ennem rääkisime ka , et sul on masinad kõik samasugused , nagu on Terviseametil , sa ise oled sertifitseeritud elektrik , et ei ole tegemist mingisuguse niisuguse nii-öelda petukaubaga siis , et sa neid telefonikleebiseid ei müü , et selle peale mul tuleb meelde , ma eelmine aasta käisin Folgil . Noh , ma olen ka mesinik ja siis käisin mett müümas ja siis ka panin oma tehnika sinna üles , et kes tahavad uudistada . Huvilisi oli , aga üks huvitav juhtum oli , kus väike laps läks mööda , vaatas neid aparaate , siis küsis issi , mis need on . siis issi tuli jooksuga , võttis lapsel käest kinni ja siis ütles kõva häälega , see on pseudoteadus ja jooksis minema . noh , ma oleks selle isal no, sabast kinni võtnud , et arutame siis natuke . et sellisel juhul on kogu füüsika , matemaatika pseudoteadus nagu . ja koolis õpetatakse ka pseudoteadust . Terviseamet tegeleb ka siis pseudoteadusega , kui nad samade mõõteriistadega ja asjadega . jah , aga tegu ei ole pseudoteadusega , tegu on füüsikaga . No ja et kuna inimene seda elektri välja ei näe , siis on hea öelda , et seda ei ole olemas , eks ju , aga kui meil on olemas aparaadid , mis seda mõõdavad ja kui meil on olemas normid , mille järgi neid tehakse , mis iganes , kuidas need normid siis üles on ehitatud , eks ju , et siis on need väljad ju olemas ja nad ju inimesi mõjutavad . just , see on umbes sama kui öelda , et näita mulle õhku . noh , kuidas ma näitan sulle õhku , aga ta on olemas . No ja siis me võime öelda ka , et noh , CO2 pole ka olemas , mida me välja hingame  millega ja. Ümber käib jube teadus , noh , okei okay, , see on nii, ongi pseudoteadus , mida nad teevad , aga noh , teema iseenesest on olemas , jah . okei okay. , aga ma saan aru , et sa siis , kui inimesel on huvi , sa pakud nii mõõtmist kui ka siis täislahendust , nii palju kui võimalik inimesel seda kiirgust nagu alla tuua . aga kui inimesel on lihtsalt huvi , tahab , et külla kutsuda sind , et tule ja mõõda , vaata , kuidas mul siin need asjad on selline asi ka võimalik ? Mõõtmisteenus hõlmab endas siis , ma tulen , ma vaatan üle elektrisüsteemi , elektrikilbi , maanduse , teen kiirgusdiagnostika . kui on tarvis , siis saan ka aruande anda ja vastavalt sellele leiab lahendused . ja tihti ma näen , et inimestel ka on see probleem , et oi , et nüüd tuleb näiteks renoveerimisel et nüüd tuleb kõik korraga välja vahetada , näiteks kaablid , siis ei saab teha ühe toa kaupa . see on näiteks magamistuba inimesel , et kus ta noh , kõige just rohkem magamistuba on kõige olulisem , et see oleks meil elektrisaastest puhas . ja mõnedele tuttavatele , kes on ka asjast teadlikud , aga nad ei ole veel kindlad , kas nad tahavad renoveerimise käigus uuendada , siis ma ütlen , et aga kui sul lapsed on , siis tee seda kindlasti , mõtle oma laste peale . no vot ongi , et kuna lapse see organism on nagu nii kiiresti arenev , siis teda mõjutab noh , mitte ainult see elektrisüsteem , kõik need nutitelefonid , asjad mõjutavad kõige rohkem . jah , elektrisüsteemiga on just see , et meil on teadusuuringud , et see madalsageduslik magnetkiirgus , mis tuleb elektrisüsteemist , see on , põhjustab leukeemia riski lastel . ja kui ma nüüd ei eksi , ka WHO on selle välja toonud . ja need ei ole ainult mingi üks-kaks uuringut , et neid on ikkagi nagu pikemat aega tehtud ja neid on päris palju , et noh , ongi lihtsalt , kuna see on inimesele nii ebamugav , et ongi raske on seda telefoni käest ära panna , suht keeruline on enda elektrisüsteemi niimoodi välja ehitada , et sa saad teda kuskilt klõpsust välja lülitada , mis iganes . veel hullem , et ma pean hakkama kõiki kaableid välja vahetama , et see tundub nagu nii ebamugav , et ja kuna ma ei näe seda kiirgust , siis äkki seda ei ole olemas ja äkki see mind ei mõjuta ja lihtne on niimoodi elada , et . teadmatuses võib olla lihtne elada , aga mis see tulemus on . et kindlasti tervis saabki kannatada kõige rohkem . reaalselt on ju neid inimesi , kes elavadki nende kõrge pingede liinide all ja pidevalt samas kohas elavatel inimestel tekivad vähid , et noh, . jah , on küll  et seal ei ole nagu üldse küsimust , et muidugi eiratakse seda , et ei ole sellest , et see on ikkagi inimese peas ja mis iganes . no inimese peas võib olla palju igasuguseid asju , aga kui me räägime elektromagnetväljadest , kiirgusest , siis see ei ole sinu peas . et see tuleb
sinu ümbritsevast keskkonnast ja mõjutab sind ja sinu keha raku tasandini välja. Aga oskad sa soovitada mingisuguseid veebilehti? Ma ei tea, kas eesti keeles on üldse selle kohta peale sinu lehe mingisuguseid materjale? On mingisuguseid raamatuid selle kohta välja antud? Et noh, me räägime praegu siin hästi üldiselt, aga võib-olla natukene süvitsi minna selle teemaga. Me soovitaks külastada sellist lehte nagu Environmental Health Trust. Seal on väga palju informatsiooni. Ja teine leht on Children Health Defense. Et need on kaks väga head lehte, kus pidevalt pannakse üles erinevad uuringuid, videosid ja muidugi võib ka minu lehte vaadata, ma ka jooksvalt panen infot. Mõtlen just, et kes nagu ingliskeelega võibolla väga kodus ei ole, et sinu lehelt saab ka mingisugused asjad saab ka eesti keeles kätte. Ei just. Ja sulle võib ka julgelt kirjutada, et kui küsimusi on, siis e-maili sa juba ütlesid, et, ja, võib. Et vastad hea meelega. Just. Kas on selle mõttes ka nagu vahet, et millise soones inimene elab? Noh, nagu sa ütlesid, et korteris on keerulisem teha, aga saab. Aga on ju ka kivimajad, palkmajad, mis iganes karkassmajad lihtsalt, et kas seal on ka nagu mingisugune erinevus natukene? Jah, on küll. Kui me võtame kaalukausile nüüd palkmaja ja kivimaja ja mõlemad on sama suured, samasugused ruumid, sama palju kaableid, pistiku pesi ja siin on palkmaja, siin on kivimaja, siis palkmaja kaalub alati üles, sest palk on materjal, mis on elektrikiirguse juht. Selle ma avastasin umbes 10 aastat tagasi. Ei kõla nagu üldse nagu loogilise, see mõttes, et puit ju elektrit ei juhi, eks ju, aga kiirgusega... Puit ei ole elektrijuht, aga ta on elektri väljajuht. Aga miks arvad, miks see nii võib olla? Ma ei saa seda kinnitada, aga teoreetiliselt lähtudes ka oma uuringutele, mis ma olen ise teinud, ma arvan, et tegu on sellega, et kui on kuivand palk või puit, siis see ju kõliseb. Ja elektriväli 50 hertsi on samuti tegelikult helimodulatsioon. See on heli. Ja palk hakkab resoneeruma samal helisagedusel. Mis võimendama nagu seda? Mis hakkab võimendama siis elektrivälja. Okei. Okay. Kivi on nagu sõike vähe tummisem. Kivi on vähe tummisem, jah. Samamoodi kõik metall. Kui sul on ehituses, mida rohkem metalli on kasutatud ja on tavalised elektrikaablid, siis metall hakkab samamoodi selle 50 hertsi heliga võnkuma ja siis võimendab veel omakorda kiirgust. Vana ja kivi majal on siis kõige parem. Maa alla elama. Ja. Selle kõige juures ma tahan öelda ka seda, et ma ei räägi sellest, et me peame koopa inimesed olema ja tagasi koopasse ronima. Lihtsalt on olemas väga palju lahendusi, kuidas me saame elektromagnetilist kiirgust vähendada enda elamises, töökohtades, et me ei pea tagasi koopasse minema. Ja vaata, mis minu juures nagu, või minu jaoks tekitab ka nagu küsimus, ongi see, et noh, näiteks katame, meil on mingi suitsuanduri teema. Sul päästeamet tuleb koju, kontrollib, kas sul on suitsuandur, kas sul on vinguandur, kõik sellised asjad, eks ju. Aga nüüd meil on järgmine koht, mida tegelikult valitsus võiks ju kasutada täpselt samamoodi ära, et inimeste nii-öelda siis eraellu tungida. Et nõuda ka, et vaat nüüd sul peavad olema varjastatud kaablid, eks ju, et seda normi alla tuua, kõik sellised asju. Et võiks ju teha, samamoodi nagu nad COVID-i vaktsiini nõudsid, et sa pead nüüd enda tervise heaolu nimel tegema seda, mida meie ütleme. Et seda nad võiksid ka ju teha, eks ju. Aga kuna tegemist on ikkagi nagu tõsise probleemiga ja see päriselt inimesi mõjutab, siis see neid ilmselt ei huvita. Et las need inimesed siis seal kiirgus väljas kärsavad, aga noh, ma ei tea, kas sa mõistad, kuhu ma tahan jõuda, eks ju. Et see annab minu jaoks vähemalt nagu märku, et tegemist on tõsise probleemiga, kui valitsus sellele tähelepanu ei pööra. Nad tavaliselt pööravad nendele asjadele teemad tähelepanu, mis ei ole nagu nii väga teemaks. Kui me räägime veel varjastatud kaablitest, siis ma vist eelnevalt juba mainisin, et ka elektrisüsteem peab olema õigesti ehitatud, muidu ei ole kasu nendest kaablitest.
üks positiivne tulem on varjekaablite puhul veel see, et kui sinu majas see lööb äike, siis see vähendab riski, et sul äiksest läheb midagi põlema juhtmestikus. Aga millest see tuleneb, mida see varjestatud kaabel teeb, oskad sa selgitada seda? Varje nagu põhimõtteliselt kaitseb kaablit väljaspoolt tuleva energia laengute eest, kui ka seest, kaabli seestpoolt välja minevat, et kahte pidi. Töötab üle mõlemad pidi, jah? Ja, samas ma ei saa 100% väita, sest kui tuleb ikka väga tugev äikese piik, siis no, ja seal ei ole nagu midagi teha, aga kui on sellised väiksemad, millest võiks juhtmestik põlema minna, aga kui sul on varjastatud süsteem, siis see risk läheb kordades väiksemaks. Minul endal on majas see eelmine suvi ja üle eelmine suvi ka äike. Me ei tea täpselt, kuhu ta lõi siis katusesse kuskile. Niimoodi, et oled majas ja lihtsalt ülevalt läks kõik valgeks ja surinat ka, elektrisurinat väga tugevalt. Mitte midagi juhtunud. Elektrisüsteem korras, kui me nüüd tulebki võrdluseks, et eelmine suviga see Markus Järvi juhtum, kuidas ta kirjeldas, kuidas äike lõi ja pistiku pesas oli pikendusjuhe ja siis mööda pikendusjuhe tuli äike ja laps seisis siis seal pikendusjuhtme juures, kui ma sain õieti aru ja siis sealt käis pauk. Ma saan öelda, et kui oleks varjastatud süsteem, siis see kindlasti see oht ja risk väheneb. Et mitte nüüd kiirgus, vaid ka siis... Vaid ka äikse, jah. Mm-hmm. Aga see loeb, kui suure laenguga äike on. Mm-hmm. No, ei saa päris väita, et see oleks ära hoidnud, aga siin, me ei tea, kui tugev mats oli, aga oleks vähendanud kindlasti. Aga vähendab kindlasti. Mm-hmm. Sellepärast, et see sama varje, mis on juba kaabli ümber, ta kaitsebki näiteks äikse löögi eest, et hakkab, see äikse löök hakkab mööda seda varjet jooksma, et ta ei lähe kaabli sisse. Ta nagu ümbert võtab selle ära, et ta ei jõua sinna tammikuni nii-öelda. Et sellel kiirgusohutul süsteemil on mitu head omadust. Uurisin ka siis äikse teemat nii palju, kui ma oskasin. Ja need teooriad on jälle erinevad, et kui sa paned pikse varda, et see hakkab meelitama äikest ligi. Aga mulle tundub, et see ei ole päris nii. Sest on variante, kus sul on piksevarras siin äike lööb siia. No. Piksevarras on siin, puu on siin, lööb puusse. Et ei meelita ligi. Et olen aru saanud, et äike lööb sinna, kui lihtsalt ta lööb. Et see on hästi suvaline. Mm-hmm. Teil endal on piksevarras jälle? Ei. Mm-hmm. No, ikka lõi. Ja samas meil on maja juures on hästi suur tammepuu. Et tammepuu on siin, maja on siin, tammepuu on kõrgem. Et kui see äike nüüd tuli, ta oleks pidanud ka kõrgemasse punkti lööma, aga ei. Siin on näide päiksegeneraatorist. Tavaline füüsika räägib, et see must neelab siis soojust, mis paneb selle tööle. Kui päikse soojus tuleb peale, siis selle hakkab tööle. Ja kui me selle praegu päikse kätte paneme, siis hakkab lihtsalt käima. Aga asi on jälle valguses. Ongi, mida keskpäevas on valgus, siis lihtsalt see valgus, mitte soojus, lükkab selle käima. See on see sama nüüd, me mõitsime ennem 1,5 volti. Ei ole soojus, lihtsalt valgus. Aga kui me paneme siia punase, siis ta ei käi. Rohelise paneme, siis ta ei hakka käima. Et jälle see hästi sinine. Okei. Aga kus sa sellise viguri kätte said? Netis saab neid tellida, kirjutage päiksegeneraator. Ja kui me räägime magnetismist, siis põhimõtteliselt on, meil on üks väli. Aga magneti puhul see väli on S-kurvis. Et see ongi nagu magnetismi müstika. Et kui me võtame lahti, siis me saamegi magneti väljad.
magnetväljad, et siin, siia sisse paneme. No on ta siis põhjapoolus pluss või miinus, no, seal ei ole vahet. Aga tegelikult on tegu okay. ühe väljaga, kui me ta kokku pakime. Kui me võtame need püsimagnetid, mis me poodides ostame, neodüünium ja mis nad seal kõik on, siis need on ka ju tehislikud. Neid tehakse. Meil on maa sees on üks kivim, mis on siis magnetiliste omadustega. Et see, kuidas magnetid tehakse, seal on terved suured tehased. Ma praegu ei mäleta, mis ained seal kõik kokku pannakse, sulatatakse ja siis ta pannakse ühe masina alla ja sinna pannakse tohutu amper sisse, ehk vool. Ja siis ta jääb seda voolu kandma ja siis tekib magnet. No sisust on nagu siis aku. Et antakse talle mingisugune laeng või mingisugune ja, energia? Laeng. Ja siis ta, ja, kui siis me ta... nagu kõigest sellest räägime, siis seal ongi väljad laengud elektronid. Kuigi ma pole kindel kas need elektronid on ka päris. Aga aitäh, et sa võtsid kogu oma kola kaasa ja siia tulid näitama neid ja rääkima neid asju. Ja veel kord siis, kui noh, kogu see jutt on siuke praegu hästi üldine, aga kui inimesed tahavad täpsemalt selle teema kohta teada, siis võivad sinu ühendust võtta. Ja see jutt on suht üldine. Teema on palju laiem, palju sügavam. Et ja, aitäh kutsumast. Katsetame veel laadijaid erinevaid, et millist muusikat nad mängivad. Siin saab DJ-id ka teha natuke. Laadimisel on teine signaal. Suri ära. Ja nüüd teile esineb Tevalt. No nagu viiul. Veel mitmeid sarnased intervjuusid julgete inspireerivate inimestega erinevatel põnevatel teemadel leiate Vangla Planeedi vastupanu liikumise lehelt. Aadressilt vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna suundute, jagage seda videot kindlasti ka teistega. Saksa patareisal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukorda ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla, aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.